Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei si zong le Pathian bia tuzaan kan kal colh ko lai i tuzaan ah rel ka duhmi cu Genesis 35 hme pakhat le pahnih pali pali tiang kha ka van rel lai mu. Pathian nih Jacob cu a thawh i i tim law Bethel ah kal law cuka ah cun va um. Cun na u Esau sinin na zaam lio i na sin i a langmi Pathian caah khan cuka ah cun biakṭheng pakhat in va ser, a ti. Cucaah Jakob nih cun a innchungkhar le a sin i a ummi kha an dihlak in, Nan i chiahmi ramdang pathian kha hlonh dih hna u, i thianh u law thil thiang i hruk u. Hika hmun hi kan chuahtak lai i Bethel ah kan kal lai. Cuka ah cun harnak ka in caan le khuazeika ka kalnak hmanh i a ka umpitu Pathian caah khan biakṭheng pakhat ka ser lai, a ti hna. Cucaah an i chiahmi ramdang pathian vialte le an i tonhmi hnatonh vialte kha Jakob cu an pek i Shekhem pawng i a ummi kuhthing toiah khan a thuh hna. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah, kan Pathian a bia a ṭanh zungzaltu Thiang Thlarau nangmah nih tuzaan zongah Jakob nun in hong kan cawnpiak ṭhan law na fanu na fapa hna kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzaan ah a tlangtar nawn i ruah ti ka duhmi cu Bethel ah kir tuah usih. Bethel ah kir tuah usih ti kha tlawmpal te van chim ka duhmi si. Bethel ah kir tuah usih timi hi sermon tawi zong ka ṭial i 2019 hrawng ah khan ka rak ṭial i a rel balmi zong nan um men lai i ka thinlung ah hin a caam ngaite. Zeicahtiah cun Jakob nun hi zoh lengmang tikah hin kanmah nun he hin ai khat tuk. Hmm. A va hrokhrawl ve ning le khi vei ah zei kan ti lai compromise an ti la mu vulei he ai cawh meh ning khi nangmah le keimah bantuk te si ve cu la amak kho tuk ka ti Jakob nun hi ka zoh lengmang tikah hin oh Jakob kan timi Israel phun 12 a rak hringtu pa dirhmun zong hi David Pathian he ai ton taktak lo ahcun kanmah bantuk pe pei si ve ko hi. Cun kannih zong hi Jesuh Khrih he kan i ton taktak lo ahcun amah bantuk te pei kan si ko hi ti hi a ka hmuhter ngai i cucu nanmah nanmah cio caah khan nanmah cio caah rak i lak u law rak i sarman cio u law rak i cuai thlai cio u law tuzaan i ka chimmi cu keimah hi cuai kai thlai ning kha si oh Jacob ka lawhnak tam tuk ning kha ka cuai kai thlai tikah hin ah hi hi Pathian nih a ka fianter ko ti kha ka hung fiang ve. Zeidah a kan bawmtu bik sila atu i kan i tharchuahnak, Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak, Jesuh Khrih i ṭhawnnak kan ngahnak vialte hi zeiti tein dah kan um lai? Zeiti tein dah kan cawm lai ti tikah hin Jakob nun lila nih hin a van kan cawnpiakmi tete kha tuzaan ah hin cheuh kan duhmi hna si. A tlangtar cu Bethel ah kir ṭhan usih ti kha si ko. Jakob cu nan theih bantukin a sullam cu mihlengtu si ti si cu. Jakob min a min hrimhrim hin daw mihlengtu mu khi a lam kip in khin hlen khawhnak paoh a tuaktantu ti khi si. Tuzing ah khan a dictionary ka zoh le Jakob sullam timi kha mu Jakob timi hi vei ah min ṭha rak si lo cu e. Mihlengtu ti khi si le hlen zong ah khan ti hi hmur laka soi va hlen zong ah ai tel men lai cun cun thazaang hmang in mu thazaang hmang i phunphun i hlen zong kha ai tel men lai le a fiang ko mi cu a nu he an i bawm le daw a upa bak an hlen le a pa an hlen le a upa roco ding bak kha an chuh diam ko caw. Khate hna kha tazacuai phu bak si. Avei ah Esau nih ka thah lai timi kha a mawh bak lo caw a ngaingai ti cun si lo mei. Hawi sisia lungtum kan i lak lai i a nu hmai hmanh ah khan kan den men nga. Esau kha a lung a sau deuh lehlam ka ti cu. Zeicahtiah a nu hmai ah khan a nam ngam lo cu mu si lo mei. Amah lawng um lio ka ṭhuat te lai ti le kha kha kan nih cu si law vei ah kan ṭhuat diam cang hnga. Le kha bantuk i a ummi Jacob a si cu. Mi hlen hna le khi a sining vialte kha hi tuak tikah khin mi hlengtu pa a lamkip in amah miaknak a kawl khomi pa a rak si ve nak kha fiang tuk in a lang i hi zawn ah hin Pathian vel the grace of God timi Pathian vel zong khuaruahhar a sining hi a mak tuk. Abraham sin i a rak langmi Yahweh Pathian, Isak sin i a rak langmi Yahweh Pathian nih khan Jacob kha amah tlamtlinnak le amah tlamtlin lonak, amah tlamtlinnak, ti khawhnak, ti khawh lonak vialte kha cuai thlai si loin a rak dawt cu. Hallelujah. A rak dawt. A rak dawt le a thinlung ah a chiah peng le Jacob kha a thinlung ah a chiah peng i Bawipa nih hin a zaangfahnak vel i a rak zuan hnawhmi pa a si zong kha a lang i nang le kei zong hi kei zong hi Pathian zaangfahnak nih a hei ka zuan hnawhmi zeihmanh kei nih ka theih hlan ah amah nih a rak ka theih i amah nih a hei kan zuan hnawhmi keimah lawng si loin nangmah lila zong kha aan zuan hnawh ve ning kha mu. Aw zeihmanh kan van i theih lo atu hrawnghrang kan van thei ti ko si lo nakin atu hrawnghrang kan theihmi hmanh a tlawm tuk i a din tuk i a tawi tuk i a tawi le sau i kan tuah ahcun a tawi tuk fawn a niam le san i kan tuah ahcun a niam tuk fawn mu theih le theih lo i kan tuah ahcun kan thei lo tuk fawn Sihmanhsehlaw kan theih pah rua kan hei timi sawhsawh khi si le sihmanhsehlaw kha vialte kha amah vel nih khuaruahhar in a rak kan tuamnak khi hi zawn ah hin Jacob nun zong nih hin a kan cawnpiak i khakhate kha mak tuk in hi a nun ah hin a langhmi te hi khuaruahhar a si. Laban sinah a va kal a pu a pu bak si a nu ṭa bak a si le kha lio chan ahcun zei kan ti lai first cousin zong kha rak i um a si ko rua hi le kha caah khan Laban i a fanu kha an pahnih a ṭhit hna an sal le pahnih he an van i tel chih i pali he a hung tlung le kum kum zeimawzat kum 20 hrawng sihmanhsehlaw a pu zong nih khan a hei hlen ve le kapkhat lei in cun Jacob hi hei tuak law kha Rachel caah kum sarih a hei rianh i Rachel kha a rak duh tuk le kum sarih kha a tlin man hmanh thei lo ti cu mu le cucu a u a u nu ah khan a tlai kum sarih nak ah le a tang kum sarih kha a van rianh ṭhan i Rachel kha a van co i kha dirhmun in kum 20 hrawng a pu sinah a um i a pu nih a hlen lengmang a hlen lengmang an i hlennak kha detail kan chim ahcun sau tuk lai i ai hleng lengmang mi an si amah zong nih mi hlen hna i an anih zong kha an hlen ve ti kha cu hlan i an nunning te kha Jacob i a nunning te kha a hmanthlak na van tlaih ve ka tlaih ve kha a biapi tuk kha lio i lihchim a herh ah a chim rih ko mu a caan a khi a hmurka in cun ka chim ti lo ti a ti lengmang ko lai nain a herh ahcun a chim ṭhan lengmang lihchim a herh ahcun a chim ṭhan lengmang hrokhrawl a herh ahcun a hrokhrawl ṭhan lengmang ṭhat lo ai timh ahcun tlaitu theng um lo mu tlaitu theng a um ah a ruat lo ṭhatlonak ai tim ahcun a duh ding poah a duh caan poah khan ṭhatlonak kha a langhter lengmang a duh ning poah in a rak nung le cuti cu Bawipa he kan i pehtlaih hlan i kan nun cu a si ve u le nau na nun taktak atu zong ah hin mi tampi cu kan si pah ko Khrih kan co kan ti Khrih he kan nung kan ti nain a herh caan ahcun a lih kan chim pah lengmang ṭhan ko cu mu a herh caan ahcun kan hrokhrawl ṭhan lengmang ko a herh caan ahcun a herh ning in khin nun kan i tim Khrihfa nun kan timi hi a herh ning paoh in nun khi si lo Jesuh Khrih duh ning in nun si. Hallelujah. Jesuh Khrih duhning i nun kha Khrihfa nun cu si. Jesuh Khrih lawh chin lengmang kha Khrihfa nun a lamthluan cu si. Ai tinhmi cu si. Jesuh Khrih he i pehtlaih chin lengmang kha nifate kan nunnak ah i pehtlaih chin lengmang kha Khrihfa nun taktak cu si. Duhning paoh i duhning paoh i duh caan paoh ah duhmi paoh tuah kha a rak si lo. Le cucaah cun nangmah le keimah zong cu nun te cu Jacob i a nunmi te kha khataning te kha compromise vulei he cawhmeh i nun ning tein a ra thluahmah i kum 20 a va um hnuah a nupi le a fale he an hong tlung i a upa ton lai a hei zenh ning kha mu. A upa ton lai Esau nih kan don lai ti zong ah khan a rak ṭih tuk. Ani a ruahmi cu ka rak hlen tuk cang caah khan a ka thah lai, a ka tuk lai ti kha si. Minung 400 hen ra an ti hoi tikah khan ṭih nung tuk. Kha vialte si tikah Jacob kha cawhmeh nun i a nunmi a donghnak i a fuhmi cu Jabok tiva kam ah amah lawng te thla cammi kha si. A kenkip in khan bia le hla le sining in khan thiamnak in hlen le thawi le luat ai tim peng nain a donghnak ah cun Bawipa hmai ah a rak kun. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mipa pakhat nih a rak paih e ti. Mipa pakhat nih a rak paih, khuadei tiang a rak paih e ti. A min zong a rak thlen. Thlah duh lo. Thluachuah na ka pek ta lo ahcun a ti. Cahcun Jacob na si ti lai lo. Israel kan ti cang lai e a ti. Israel ti hi Pathian a paitu pa ti si. Thuk deuh i a sullam an ṭialmi ahcun Pathian he ai cawhmi pa, ai ṭem chihmi pa, Pathian he a dirṭimi pa tinak khi a si ti Israel ti cu. Le khakha dirhmun tein khan tlawmpal te cu Pathian lei ah kar a hlang ti kha hong fiang. Atu chan holh i kan chim ahcun a hrin ṭhan ni kha kha si. Jabok tiva kam te kha Jacob a hrin ṭhan nak hmun a rak si. Kha hnu in khan an hong kir i an pafrual in an ra i Shechem an phanh tikah Bawipa he biatak tein an i tong. Tunai i Genesis 35 kha zei ti kha Pathian nih Jacob cu a thawh i ti a ton cang cu. I tim law Bethel ah kal law cuka ah cun va um. Cun na u Esau sinah na zam lio i na sin i a langmi Pathian caah khan a sullam cu keimah caah khan a ti Pathian nih biakṭheng pakhat in va ser a ti. Bawipa nih bia a chawnh i Bawipa nih a chawnh i Bawipa nih a ton tikah khan Jacob nih a tuah ding thil pahnih um. Pakhat cu a bia ngaih kha si, pakhat cu a bia ngai loin ah ka duh lo, ka duhnak paoh ka kal rih ko lai ti kha si ko. Sihmanhsehlaw Jacob Jabok tiva kam ah a thinlung kha Bawipa he an i tlaih cang caah khan aw Bawipa nih hin thuk deuh in kau deuh in sang deuh in training pek a ka duh cang, lamhruai a ka duh cang, dirkamh a ka duh cang, cawlcanghpi a ka duh cang ti kha ai fian ve caah Bethel ah kir, Bethel ah biakṭheng ser tiah a ti tikah khan lunglawm tein lungtho tein ai tim ve i a innchungkhar zong a timhpi hna i i thian u a ti hna i Pathian dang an dawn khantu hna vialte Pathian dang vialte kha hlonh u a ti hna i vawlei ah a phum piak hna i atu cu Yahweh Pathian ka pu Abraham i Pathian Isaac Pathian kha kan bia taktak cang lai. Kha Pathian he kan thukpi in kan pehtlai cang lai. Kha Pathian kha tluk i a rak kan tu a rak thluachuah kan pe i a kan hruaitu pa he khan kan dirṭi cang lai ti kha Jacob i a nunnak ah hin a langmi si. Bawipa in sunparnak co ko seh. Jacob nih thil pahnih a tuah kho ko nain Bawipa duhnak lei kha ai thim. Bawipa duhnak lei ai thim tikah khan thil tampi a har te lai ti zong a theih ko lai. Thil tampi sacrifice tuah zong a hau ti kha theih ko lai. Thil tampi kaltak a hau ti zong a theih ko lai. Thil tampi kha kirtak a hau ti zong a thei ko lai nain kha vialte kha kaltak in Bawipa lei ah thukpi kal kha ai timhmi si. Nang le kei zong hi Pathian ka bia ti sawhsawh in a ngah lo. Pathian a hrin ṭhan ka si ti sawhsawh in a ngah lo. Nangmah hrimhrim kha Bawipa hmai kan kir ve hau. Bawipa hmai kan kir ve i Bawipa hmai ah raithawimi kan si kha raithawimi na si kha raithawimi ka si kha kan i fian peng a hau. Atu chan kan van ṭhatnak cu raithawimi khi saram a dang khi si ti lo cu nangmah le keimah hi raithawimi a nung in pekmi raithawinak tiah Paul nih min a kan sakpiakmi kha kan si. Nangmah le keimah hi kan si. Hi raithawimi kan sinak hi Thiang Thlarau mei nih a kan khangh peng ve lawnglawng ah hin phundang tein kan ṭhang lai. Amen. Phundang tein kan ṭhang lai, phundang tein kan karh lai, phundang tein kan thuk deuh in, sang deuh in, kau deuh in kan ṭhawng chin lengmang lai. Cucaah cun Bethel ah kan kir a hauhnak cu kha zawn te kha Pathian bia nih Jacob nun hmangin a kan chimhmi cu si. Raithawinak timi kha Noah zong nih a rak tuah, Abraham zong nih a rak tuah, Isaac zong nih a rak tuah. Amah hlan i Pathian a tongmi hna nih khan tampi an rak tuah i a sullam cu raithawinak kha a sullam an fian ning cu rai kan thawinak hi raithawinak tuah tikah Yahweh Pathian nih a kan cohlan ti kha an fianmi si. Yahweh Pathian cohlan duh taktak ahcun Yahweh Pathian cohlannak chung i na luh duh taktak ahcun na luh khawhnak lam taktak cu raithawinak na pekmi cu raithawinak i a kaimi rimhmui kha Bawipa nih a rak cohlan i aw ka lungtlinmi raithawinak si rimhmui a si tiah a timi te kha an rak fianmi cu si. Cucaah cun Jakob nih ai thimmi raithawinak khi sullam a neih tuknak le khuaruahhar in nangmah le keimah ca zongah sullam a neih ve nak si. Raithawinak lam te kha Jakob nih a rak pemh i a pemh cu pemh ka kan ti cu pemh ka cun khi thuk pin a pemh lai lo nain a pemh timi te kha a biapi tuk i kha raithawinak biakṭheng ah khan Bethel ah a kir i a tuahmi nunnak kha a nun chung vialte a cawmtu a rak cang. A nun chung vialte a cawmtu a rak cang. Israel phun 12 hna vialte thluachuah a luantertu ah a rak cang. Pharaoh Pharaoh siangpahrang hmanh nih a upatmi Pharaoh siangpahrang hmanh Zawit Pathian nih thluachuah an pe seh tiah a va ti ngamtu dirhmun ah khan Pathian nih a ser. Lenglei ah cun phundangpi ai, ai dang tuk lem lai lo nain chunglei in cun ai dang thluahmah ti kha a fiang. Jakob nih Bethel i a kal hnu i raithawinak a tuah i biakṭheng a ser hnu ah cun Jakob nunnak hi khuaruahhar in ai ser chin lengmang. A pu Abraham hmanh kha a lonh dengdeng olnak cun tei le tei lo kan chim ahcun a pu Abraham nak hmanh in khan a te le fa lak zong ah khan olnak cun Abraham in cun Isaac lawng kha thluachuah hmumi dirhmun in um. Isaac fa cun Jacob lawng kha si. Sihmanhsehlaw Jacob fale ahcun pakhat lawng thim ti lo, 12 bak a thim hna. Jacob fale 12 kha dakaw an 12 ning in thluachuah a pek hna cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Fiang deuh kan chim si ahcun pakhat kha dakaw let 12 ah Jacob pakhat lawng i a rami kha dakaw let 12 ah ai chuah cu. Cu let 12 cu dakaw kum 400 hrawng mah cun zei dah si? Million 2 an i chuah cu. Hallelujah. Cu miphun cu dakaw kan hnulei kum 3000 lio ah Pathian nih ka miphun an si tiah a rak auhmi hna Abraham, Isaac le Jacob in a rami miphun An fale dang vialte zong tampi an um ko nain kha fale 12 Pathian nih a thimmi hna 12 hmangin miphun a kalmi kha dakaw atu tiang hi vawlei cungah an um rih cu. Million 16 hrawng vawlei cungah an um rih cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha khatluk i minung thluachuah a rak hmumi kha atu tiang um. Chim duhnak cu kan hnulei kum thong thum lio i miphun dang kha a tlaumi an tam tuk cang. Miphun hi tam tuk an tlau cang cu vawlei cung tuanbia zoh tikah mu. Miphun hi an hong chuak an tlau ṭhan, an hong chuak an tlau ṭhan lengmang. Atu ah hin Assyrian te hna kan thei ti hna lo cu. Babylon te hna kan thei ti hna lo cu. Mi zeidah an si ti zong kan hngal ti hna lo. A hlan lio miphun vialte kha le vulei mit i cuanh hrimhrim ah khan kha phun 12 a rami hna kha atu tiang million 16 tiang i a tangmi cu anmah lawng an si. American kan timi hna kan nih Laimi te hna zong hi zeitik in dah kan rak i cem kan thei lo cu te. Thei man kan thei lo cu. Kha dirhmun in khan kan rai miphun kip kha kan chuak miphun kip kha kan lo kan chuak ṭhan kan lo ṭhan. Sihmanhsehlaw Jacob in a rami phun 12 hna cu nihin ni tiang zong pei vulei cungah zohchomi vulei cungah khuaruahhar in cawithlirmi cawisanmi an si cu. Van chim deuh ahcun Israel miphun hi khuaruahhar dawn si aw. An kan chimh lengmang kan chim pah cio lengmang khi. Indianapolis hrimhrim i a rum cem hi anmah dawh an si ko cu. Inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha kan timi an i thup kan timi khi va zoh taktak tikah khan zakhat ah 80 cu anmah Judah miphun an si. Indianapolis ah in thonghra thonghlei khat hrawng an um ti si le mu. Thonghra thonghlei khat cu dawh million 8 million 13 hrawng nih hin nakin an rum deuh cu. An mak tuk cu. American ram i mirum rum hi anmah lawngte New York khua i ṭha ṭha khi anmah pai mi lawngte Los Angeles i Hollywood i khi company ṭha ṭha khi anmah ta lawngte. Congress ah zoh ulaw Judah mi an tor, senator pawl zoh ulaw Judah mi an ton, politics zong ah Judah mi, economy cu chim hau lo. Economy cu zakhat ah 80 90 anmah lawngte. Bawipa nih vulei mit hrimhrim in a rak cawi hna. Kha kha cu kha vial seh. Jacob in let 12 an i chuah i let 12 thluachuah an hmu. Isaac lawng a rak thim. Abraham lawng a rak thim. Abraham zong unau nei cu aw si lo mei. Abraham zong unau nei ko cu nain a unau lak amah lawng thim. Isaac zong cu unau nei cu te, a upa Ishmael te hna, cun a nau le zong an um rih kha te. Keturah he an neihmi si lo mei. Fale tampi, a unau tampi, Isaac unau tampi an um nain Isaac lawng a thim. Hmanhsehlaw Jacob, Isaac fale ah tampi an um nain Jacob lawng a thim ve. Sihmanhsehlaw Jacob fale cu an pahlei hnih ning in a thim hna cu. Let 12 ah tuah. Hihi a ruang tampi Pathian rianṭuannak a si ko lai bu ah a lungtlinmi cu Bethel ah kir law ka caah biakṭheng ser. Raithawinak in hong kun cang. Na vahvaihnak sau tuk cang. Na tlaunak sau tuk cang. Vulei he cawhme in na nunnak sau tuk cang. Nangmah lungchuak paoh in na nunning kha a sau tuk cang. Atu cu biatak kan chuah cang lai. Hong kir cang Bethel ah hin hong kir law kan ṭhu ṭi lai, kan dir ṭi lai, khuai awk simi kan khuai piak ve lai, chap awk simi kan chap piak ve lai, cawi awk simi kan cawi piak ve lai, i ṭhumh awk simi kan ṭhumh piak ve lai. Nangmah hmangin hin rian ka ṭuan lai, na fale 12 hmangin hin rian ka ṭuan cang lai hi, biatak tein khuaruahhar in rian ka ṭuan cang lai hi tiah Pathian nih ai biataknak Jacob sin i langhmi te kha Jacob nih amen a ti le a pek ve tikah hin khuaruahhar i a cawinak hi a rak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ule nau na nangmah le keimah hi Jacob nak in mi van ṭha deuh kan si hoi. Kannih cu Pathian Fapa Jesuh Khrih hrimhrim a kan pek. Amin thangṭhat si ko seh. Cu Pathian Fapa Jesuh Khrih hmang i pekmi nun thiamnak ding ahcun vawlei cung i cawnpiaktu ṭha bik Thiang Thlarau cawnpiaktu a kan pek rih. Cawnpiaktu lawng si lo, bawmtu Thiang Thlarau ti. Hallelujah. Bawmtu Thiang Thlarau a kan pek. Cawnpiak ṭha bik, cawnpiaktu ṭha bik Thiang Thlarau a kan pek. Zeitluk mi van ṭha dah na si ka si hi. Thlalang tuzan ah hin vai bih. Mi van ṭha nu, mi van ṭha pa. Jesuh Khrih in rat hnawhmi nu, rat hnawhmi pa. Jesuh thisen man zei a thlen ai rel tiah vai ti nangmah le nangmah zong si kher ahcun vai si. Kan Khrihfabu hi kan dihlak in kan i sik ta hau atu ah hin si lo mei. Kan i sik ta hau cu. Kan i sik ta hau. Mah le mah kan i hmuhnak cu kan thlalang kha si cem le si cem le si lo mei. Atu zan ah hin thlalang ai bi i rami nan um maw ti an sing le kan kut kan thlir dih ko lai tu ah hin. Thlalang bi ta lo cun leng cu kan chuak duh bak lo cu. Khi ah khin dahawh thlarau lei zong ah hlawknak advantage kan lak lai cu. Amen. Caan ṭha kan lak lai. Sik awk simi vai si khi ah khin. Thangṭhat awk simi Jesuh Khrih min in thangṭhat awk simi Jesuh Khrih hmang in cung i aan cawinak kha lunglawmhnak va chim. A mak tuk. Ka thlalang hmai hi ka revival tlunnak si peng. Cucu khoika poah ah ka chim. Khual zong ah ka chim lai zong. Practical si caah khan ka chim. Sullam a neih caah khan ka chim. Thlalang tluk i kan hman cio mi thil hi a um lo caah hin mi zei paoh zong nih cute cu kan hman khawh caah hin ka chim fawn. Cacun na thlalang kha na revival tlunnak, na thlarau lei bia nai ruahnak, sikherh si le nai siknak, nizan in na tuahmi kha aw lih si kha aw, nizan in na tuahmi kha cawhmeh si kha aw, nizan na, na, na ṭhut dir ning kha aw, cawhmeh dawh si hoi cang kha aw. Jacob nun hlun, Jacob nun hlun, Israel thar na si cang hi tiah nangmah le nangmah kanmah le kanmah kan i sik kha a biapi tuk. Kanmah le kanmah kan i zohchun kha a biapi tuk. Amen. Pathian bia kan van zoh chih tikah kha ning te i an kan cawl kan cangmi kha a biapi taktak mi si. Dr. Billy Graham khi an hal i khi pa khi a nunnak zoh lengmang tikah hin raithawinak biakṭheng a rak tuahmi pa si. Khuaruahhar rak si. Zingka suimilam pahnih pathum chung khi raithawinak a tuah cu zeihmanh a si lo ning kha a lang. Cauk a ṭialmi kha Just as I am timi a ṭial i ka sining tein hei ti khi si ko just as I am ti cu mu. Na, na konglam hi kan ṭial piak an rak ti a el peng hna. Zeiruang ah dah na kan el an ti porhlawtnak ah a cang sual lai a ti. Porhlawtnak ah a cang sual lai cucaah cun ṭial duh hlah sih ti. Midang nih kan ṭial lai an ti zong si le kan bawm kho hna lo a rak ti cu. A donghnak bik ah a fapa Franklin Graham a fapa khi kum 40 si ah dawh a piangthar mi si cu. Kum 40 tiang hi a sual ning ka ruah si a tuanbia khi va rel hmanh u Franklin Graham khi mu. Kum 40 si ah hin a piangthar mi si. A van pianthar hnu in khin a pa rian khi a van bawmh ve i amah nih khan na kong ṭialmi hi nangmah nih na duh lo ko bu zongah Pathian nih nangmah hmangin rian a ṭuanmi hi midang caah ṭhathnemnak chuak lai cu teh. Na nun lio i nangmah hmang i lungthlennak Pathian nih a pekmi hna hi tette ṭha tuk pei si cu. Cucaah cun na konglam na ṭialmi hi i uanthlarnak ah si loin Pathian nih san a tlai lomi pa, cawhnuk sur i a rak ṭhangmi pa te kha zeitindah Pathian nih a cawi le a pennak ca a hman timi kong pei mipi nih an hmuh ve lai. Thlarau lei thazaang an hmuh lai cu tiah a fapa le a hawi le pahnih pathum te nih ruahnak thlacam bu he an pek tikah khan a konglam ṭial kha ai thawkmi si cu. A van ṭial lengmang ṭial lengmang i a timi cu ṭial cawk khi a si lo hei ti. Atu i a ṭialmi khi Justice I am timi khi a relmi nan um lai. Hi, hi tluk chah hrawng hi si le. Khi man khi a tawinak in a ṭialmi si cu. A tawinak mu. A tawinak a dawi tluk chah si cu. Le sihmanhsehlaw a catial a tialmi khi zoh law va rel te hmanh u. Thazaang na ngah hrimhrim lai. Bawipa hmai ah raithawinak ai ap ning le amah le mah ai khangh ning le Bawipa nih a cawi ve ning le Thiang Thlarau nih a hman ve ning kha khuaruahhar a si cu teh. Charles Templeton timi pa hi a hawi ṭha tuk a si. Canada pa si. Amah he hin thawngṭha chim an rak an rak thok hmasat cu vawleicung ralpi pahnih a dih ka hrawng ah Europe ram ah thawngṭha an rak chim i tlangval no te an si. A hawipa tu hmanh kha mi nih an rak uar deuh cu. Tak tein an uar deuh. Sihmanhsehlaw a hawipa hi khuaruahhar simi cu ai thleng eh a kir olnak cun Paul nih Demas a timi kha Demas cu hi vawleicung he ai duh i Thessalonica a ka zamtak a timi bantuk te khan Charles Templeton hi ai a zam. Ah, Pathian i um lai lo a ti cang cu a hnu ahcun Pathian um lai lo a ti. Cu pinah zeidah ti Billy Graham sinah a ra le dakaw ka kawi kan chimmi hi pakpalawng si si lo. Bible ca hi zoh hmanh zeitindah proof kan tuah khawh pakhat hmanh proof tuah khawh um lo a ti. Germany kan phat khan thei ko lo maw ti aw thei ko. Germany ram i Hitler nih thimmi miphun Israel mi bak million paruk a thah hna ah khan Pathian um taktak sehlaw a zuan hnawh hnga lo maw? Zei ruangah dah million paruk kha a thahter hna? Pathian um lo caah a si lai a ti cu le lo diam ai thleng ko. Vulei ai thleng thleng ti tikah mu Khrihfa ai thleng ti si lo. Khrihfa sinak in ai thleng cu. Kha lio ah khan amah zong kha a hawikom ṭha tuk si caah khan a lung ai tuai. Ramlak ah thla ka cam ee ti. Ramlak ah thla ka cam ti. Ka thinlung ah Pathian nih a ka chuahtermi cu zumhnak lawnglawng in pei si cu ti ti. Hallelujah. By faith alone. Zumhnak lawnglawng in pei kei cu nan ka pehtlaih lai cu ti ti. Cucaah cun hi ka bia zong hi zumhnak in na cohlan lai i keimah zong hi zumhnak in na ka cohlan lai. Ka fapa zong kha chaw le van caw kan ti ṭung hna lo. Fimnak in kawl u kan ti ṭung hna lo. Fimnak in cohlang u kan ti ṭung hna lo. Rumnak le vawlei thilri in cohlang u kan ti ṭung hna lo. By faith alone zum u kan ti ko hna kha te ti. Ka thinlung ah fiang tuk in a ka chuahter ee ti cu. Cu hnu tein cun nihin ni tiang hi Bawipa nih fek tein a ka umpi. Bawipa hmai ah ka kun fate raithawinak ka neih fate hi nikhat hnu nikhat a ka chap lengmang ee ti kha tette a khanmi si. 94 a si ah khan interview an tuah i nang cu raithawi cu na hau ti hme maw i ap cu na hau ti hme maw nang cu pumsa zong in Bawipa nih an lak deng cang i vulei cungah hin an tuak le dawh million 60 hrawng nih hin amah thawngṭha chimnak in Pathian nih a hruai hna ti kha an record ning si cu mu le cu tluk i minung minung tuanbia kan ti lai cu Khrihfabu tuanbia kha tluk i minthang mi pa a hman mi pa kha nang cu i ap na hau ti hme maw an ti. Tuzan kan bian cun zei si Billy Graham nang cu Bethel ah kir na hau ti hme maw ti khi si. Atu ah hin pei ka hauh deuh cu ti cu. Atu ah hin pei ka hauh deuh cu, atu ah hin pei kai ap deuh hauh ve cu. A hmasa te ka rak pem ka te ka ap ning tein khan i ap peng ka hau ko. Zeihmanh ai dang hlei lo ee ti. Ka Bawipa Jesuh nih hin a thlarau in a ka hmuhmi cu hi Bill Graham hi cu tlak sawhsawh den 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 peng dingmi thenh peng dingmi khuai peng dingmi khuai ding tam tuk a tla a tangmi thenh ding tam tuk a tangmi hmun phiah i phiah i a hnawm tukmi tam tuk a tangmi pei a si cu ti pei a ka hmuh ko cu ti cu u le nau Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin a za ti um lo cu te. Nai zat dengmang sual ahcun na kun ṭhan a hau. Amen. ai kai za cang rua ti kan rua sawhsawh dawh si rih si mu khi khi kai cang cang kai za cang rua kan ti mi te hmanh khi kan kun chih a hau. Amen. Kan kun chih a hau. Nan pastor pawl zong kan kun peng dakaw. Kei zong ka kun peng dakaw. Amen. Kan kun peng. Kan khuk zong fak ve seh ca. Kan caan zong nih thei ve seh ca. Kha bantuk te kha pe a biapi tuk cu. Kha nih khan pei tlawmpal tete khi dor khat tete in khin dor khat tete in a kan chak ko cu. Veikhat kun nih khan vei tampi a va khuh lo cu te. Veikhat kun ah khan pei tlawmpal tete tlawmpal tete khi dor khat dor khat tete in Bawipa nih hin ṭhen awk hnga, thianh awk hnga, hlonh awk hnga, chap awk hnga kha a kan tuahpiak ko cu. Kha nun te kha pei Bethel i kir sullam si cu. Na kir lo taktak ah khin cun aw khi khi cu chim hau ti lo. Duhning paoh khin na um peng ko lai. A herh ning paoh khin na um lai. A herh ning paoh um cu Khrihfa nun si bal lo. Lih chim herh si le va chim ko si lo mei. Biakinn kal herh si le va kal ko si lo mei. Oh, mi va soi herh si le va soi ve ko herh mu. Mi thangchiat a herh si le thangchiat mi kong va ceih i thatho ta an ceih le tor hi va chim ve ko. A hmaan zong hmaan lo zong va chim pah ve, va nih huahmah ve ko. Khah khuai ah kan cawng lai ti le cawn ve ko. Biakinn phan lai ti le phan ve ko. Sawhsawh kha a ngah lo cu te u le nau hna. Kan nunnak taktak cu hika hin si lo cu te. Khi ka khin pei si cu. Na inn khan kha pei si cu, nangmah lawng te na um lio kha pei si cu. Hika biakinn chungah hin cun kan puṭhing hi ve a fim tuk ve cu te, a ra lo cu te. A vai pum ve ko hna seh a kan ti ko cu te. Inn kan lawi khin pei a kan zulh ve cu la nau hna. Nangmah lawng te na ṭhut lio khin pei na khuaruahnak ah khin ṭhu ve le aw takha na ruahmi kha dawh ṭha cu kha kha dawh thil dik a si cu aw takha na tuahmi kha dawh thil ṭha si cu aw hi tiluan in te na luan ve zapi luan in va luang ve lo si ko cu te cu pa i vancung na phanh ahcun a za ko cu te ti pawl ruahnak phunphun kha a van in chuah i a si tak e na hei ti le cu cu ahcun pei kan i zat ko cu. Kanmah lawng te kha pei a kan ngiar ko cu. Kanmah lawng te kan um kha nanmah chungkhar in nan ṭhut hmanh ah khin an ṭih rih hna. Kanmah lawng te khi a kan ngiar. Kanmah lawng um khi a ngan cu kan puṭhing nih. Cucu kan theih peng hau. Hika tuzan bantuk i Pathian bia kan chim i hika i hla ṭha ṭha kan sak ahcun a nemmam cu parking hrawng man ah hel lai lo. Si aman parking hrawng ai hel lai lo. Khi keih hrawng khin a hngah le kan hngah ti lai. A kan zul cu te a kan zul le kanmah lawng um kha a kan ngan mi si. Cacun na ral tuknak cu nangmah lawng kha si. Amen. Hallelujah. Cucaah cun na ral tuknak ah khan Jesuh thisen man na si kha na philh lai lo. Thiang Thlarau umpi mi na si kha na philh lai lo. Hey, Satan, puṭhing, ka puṭhing kan ti cang na thei lo maw? Ka pu ti hmanh ka rak in timi kha sorry tak si tiah na ti i biatak te i nangmah te ral na tuk kha hau. Amen. Cucaah cun raithawinak kan tlun kha hau. Raithawinak ah zeidah a biapit tuk ti ahcun Thiang Thlarau nih a kan ton. Amen. Bawipa nih a kan ton i Thiang Thlarau mei a alhter. Na biakṭheng mei a alh si ahcun cucu a muru rak si. Cunglei a van hmuhmi cu Thiang Thlarau mei alh kha si. Na biakṭheng. Na biakṭheng ah mei alh kha si. Kha mei alh te kha a muru ah a chiah. Cucaah cun kha muru te kha pei Bawipa nih a zoh ve, Satan zong nih a zoh le a zaam, Bawipa nih a zoh le ai lawm. Cucu kan Bethel cu a rak si. Bethel ah kir u a ti. Jakob nun ah a lang cang. Nihin tiang tette si. A tefa hna pe kan pawngkam ah an um hi. Judah mi ahohmanh awkhlawh an um bal lo. Judah mi ahohmanh tudawng san ṭuan bal lo. Judah mi paohpaoh Jakob tefa pawl vulei mit hrimhrim ah pei an rum dih cu. Mirum ah pei an i chuah cu. Mifim ah an i chuah dih. Tette a si cu. Cunak i ai hlawk deuhmi Jesuh Khrih hnuzul pawl, Pathian Fapa Jesuh Khrih thawng i thisen i cawkmi nangmah le keimah chinchin cu a mak tukmi pei kan si cu. A mak tukmi kan si. Hi a mak tukmi nih hin na sining ka sining kan i theih ve i Bethel ah kan kir peng kha a biapi. Raithawinak biakṭheng ah kan, kan ṭhut peng kha a biapi. Thil dang tampi kha na tuah khawh lai nain na tuah khawh lomi tam tuk lai. Sihmanhsehlaw tuah lo awk a ṭha lomi cu raithawinak ah na ṭhut kha si. Na tuah dingmi 80 kha tuah lo na um zong si le poi lo. Raithawinak in na ṭhutmi kha a biapi. Nikhat ah minute 10 te minute 20 te na ṭhutmi kha a biapi tuk. Oh, na ṭhan deuhdeuh ahcun suimilam pakhat pahnih kha zei pipa si lai lo. Ṭhawng chin lengmang lai. Kha nunnak te kha pei Bawipa nih pemh hna seh ti a kan duh cu. Nihin bantuk kan van ṭha tuk. Crusade kan tuah ka si, a kaimi paoh kan i hlawk. Kha lio ah khan, kha na raithawinak ah khan Bawipa kha na cawmter lai. Tutan i ka cawnmi vialte kha, tutan i ka, ka theihmi bia kha, ka pa nangmah nih hika nong ka cawmpi. Cu lo ahcun aw keimah lawng na ka kenter ahcun ka thlau lai hi. Ka puṭhing nih a ka hlen a ka hlen lai i a ka vaivuanh sual lai. Cucaah cun nangmah nih thluachuahnak ka pek piak hi ka raithawinak ah hin tiah kan aumi kha a biapi tukmi si. Kha nunnak te kha pei kan i hlawknak cu si cu u nau hna. Cacun Jacob kha Pathian nih a van zuan hnawh i raithawinak ah biakṭheng ah na kir hau cang. Cu hlan vialte na nunning ka zoh tikah keimah zaangfahnak lawnglawng in a si. A thi ding khin a si ko. A vaivuan ding khin a si ko. Na upa Esau lungtum i denmi men ding khan a si ko. Laban sal ah a tla men ding khan a si ko nain kha vialte in kan zaangfah i kan chuah i atu cu keimah he bia kan i ruah cang lai. Keimah nih ṭuanvo kan lak cang lai. Keimah nih khuai awk herhmi kan khuai cang lai i chap awk herhmi tu kan chap lai i ṭuanvo kan lak cang lai. Bethel ah kal u, raithawinak ah raithawi tuah u ti kha a fial. Nangmah le keimah lawng in cun aw a thi ding sawh dawh kan si cu. Nan nunnak cio zoh hmanh u, nai chuah sual lai ding a tam ning khi, na mualphonak ding a hei tam ning khi aw tuak hmanh. Bawipa hi kan lei ah rak ṭang hlah sehlaw tiah pei Salm 124 a ti kha. Bawipa hi kan lei ah rak ṭang hlah sehlaw, Jesuh Khrih kan ca rak dir hlah sehlaw, Thiang Thlarau nih hin rak in hruai hlah sehlaw, a ping a pang ah ai hlonh ding lawng te dawh kan si kha aw. Aw, ningzak mualpho in a um ding lawng te. Hi ka in chung hna in a ṭhu ngam ding kan rak si lo hi. American hmanh a phan ngam ding kan si lo, a phan kho ding zong kan si lo nain dawh Bawipa nih a kan zaangfah le na theih lo kar ka theih lo kar in khan kan zaangfah le Bawipa ti ka khat te kan aumi zong kha heh chet tiah khuaruahhar in action a lak le nang le kei nih cun kan van philh cangmi hmanh kha a van phawh ṭhan le thluachuah a kan pek le atu cu raithawinak ah kir u. Biatak tein bia kan i ruah lai ti cu. Biatak tein bia kan i ruah lai. Khuai awk hnga kan khuai piak lai i chap awk hnga kan chap piak lai. Cucu nihin i ka bia a si ti hi Bawipa nih a kan fiantermi si. Amen. Cacun u le nau hna, Bethel ah kir tuah u sih. Cawhmeh hrawnghrang in nung ti hlah u sih. Kan i thimmi kha i thim lawlaw ko u sih. Kan thih tiang hi zul lawlaw ko u sih. Amen. Kan thih tiang hi zul lawlaw ko u sih. Khi lei kap ah khin kal cuahmah ko u sih. Amah nih pei bia kan ruah cang cu. Kan kal kho hrimhrim lai. A kan khuai pah lai, a fak pah ko lai nain a poi lo. Bawipa khuai cu a fak, fak lo. Bawipa khuai cu a fak lo. Satan hnamh tu he a fakmi si. Satan cu an hnamh hna lai le a fak chin lengmang lai. Bawipa cu an khuai deuhdeuh lai i thlum chin lengmang lai. Hallelujah. Cucu nihin i kan thawngṭha si. Bethel ah kir ko seh. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.